Чоьтан кӀоштарчу кхело 16 шо хан тоьхна чувоьллина Казбулатов Шамил, 2000-чу шарахь Улус-Кертан гергахь Псковерчу десантхошца тӀом беш дакъалацарна. Казбулатов бехке лерина эскархой байа гӀортарна. Талламхойн версица, нохчийн тӀемалойн хьалханчо Басаев Шамил куьйгалла дечу тӀемалойн могӀаршкахь цо, хьежа а еш, Калашниковн автомат йиттина оьрсийн десантхошна. 30 шо хьалха, чиллан беттан 29-чохь, даккхий даржашца Соьлжа-ГӀалара арабевллачул тӀаьхьа гӀело хьоьгуш, Веданан агӀор дӀабоьлхучу нохчийн тӀемалоша Улус-Кертан гергахь тӀом болийра шайна дуьхьал яьллачу Псковерчу десантхойн ротица. Оьрсийчоьнан Ӏедалша ялочу версица, цу тӀамехь вийна 84 Оьрсийчоьнан эпсар а, салтий а. Ялх стаг дийна виснера чевнаш хиллехь. Нохчашна юкъахь хилла даржаш билггал мел ду хууш дац, амма уьш эзарнашкахь дара бохуш чӀагӀдора Оьрсийчоьнан иналлаша. Вся страна знает о подвиге псковских десантников. Они противостояли значительно превосходящему по численности противнику и до конца выполнили свой долг. Ток йоккху станци юьйлуш, ПӀаьнгарчу чӀожера бахархошна хетарг тидаме оьцур ду аьлла дӀахьедар дина Гуьржийчоьнан премьер-министро Бахтадзе Мамукас. Цо дийцарехь, Гуьржийчоьно эшо езаш ю къоьлла. Ткъа цуьнца къийсам дӀахьош Ӏедал ду, экономика кхиорца шена кхиъна энергетика оьшуш йолчу. Цуьнца цхьаьна Бахтадзес баркалла аьлла чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин, цуьнан белхалоша кхин цкъа а говзалла а, сатухуш шаьш хилар а гайтарна. Хьалхо хаам бина ма-хиллара, ПӀаьнгазахь Биркиани эвла йистехь электростанци йилларна дуьхьал бевллачу меттигерчу бахархойн а, цига хьажийначу полицин белхалойн а тасадаларш хилира оханан беттан 21-чу дийнахь. И бахьана долуш лазийна ву 55 стаг, 38 полицин белхало а, 17 меттигера бахархо а. Нохчийчохь Гуьмсан кӀоштахь БоргӀанерчу культуран кхерчахь даздар дӀадаьхьна гӀуллакхийн культуран денна хьажийна долу. Цигахь дакъа лаьцначу Нохчийчоьнан къоман политикехула а, арахьарчу уьйрашкахула а зорбанан министро Умаров Джамбулата сийлахь кехаташ делла цхьацца сферашкахь похӀма а, говзалла а гайтинчу, Нохчийчохь дехачу къаьмнийн юкъаметтигаш цхьаьнатохарехула къахьегначу гӀуллакхийн къоман векалшна. Даздар дӀадирзина концерт гайтарца.